Okay? Kabayatan na iti sabali pa nga damag apo dagiti tourism student ijay Alabang nagturong da apo iti Lawag City para iti educational visit. And of course, benchmarking apo ti nagkakapintas nga programa proyekto here in Lawag City. Amen teman, tinitali ka natin mamanipod kini Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Para sa kang Lawag City Tourism Office, kaputan na pili iti Lawag City na nagturungan dagiti Tourism and Hospitality Management Students iti Lyceum iti Alabang City. Tinadakama kan grupo ng estudyante kitinurong iti Tourism Office para palang kalato first-hand experience iti actual operations iti City Tourism Office iti Lawag City. Mismo nga naturong charito malikad iti Lawag katakwadan o kasuno iti programa ken proyekto iti Lawag City para palang iti turismo nga iti agdama manarimaan iti development na. Nakarna tigundaw ay nagsarita ni Honorable Gideon Lau, the City Chairperson the Committee on Tourism, kini Councilor J.B. Bakiran, of course, kini Mayor James Brian Alcida. Maragsakan dagiti opisyalis iti Lawag City gaputan ni i-share damanen dagiti programa insights kina dumapay para palang iti pagdudura sa turismo iti syudad iti Lawag. Dagiti tourism students iti nagpasermet kay tourist spot iti Lawag City para palang kalkay nayon inda panagada lukasono iti panay-boost turismo iti maysa a syudad. Idol Dennis Elipio, Tatak, RMN.